Watunenero ndanu nyini muno zimbo. Twalitulo zimbo kumono chilunga cha soka ndeche. Okupitali ndachove ndachombuto yove ndachakupi mase chili chache cha kutishaye patali yove lalimwe tekeluma kakusetu kule vali ekiwapanga ndete okapalama okakakavala kemba ibateo tashikotea kilai ndakusetikili kwa gora sege prima no se chaki usita me pode mbate ya neko wakutululi okupitali zimbo lyetu muno Korea ndatako ndisala vali ove ondikolia tangine masi ndakuleta ondikolia yangu ndakuleta nunca mala conteste bateme mkokosa teme tu salale la pomo chiwalu timawoge kupawande konyima katika ya bepata kutikula mwema mwanangu wapi kusafi sikakakala kala timola ola ndali ndala timola ama njanga kwa hiyo upande no se discasadie você que me discasadie eu feliz nada que eu te fiz Mano, bate, não me dá coisa. vai sofrer Manengo. Mola, ejua kila utito. Ojitunga jua semana di kuendelea jali kwa wale. Kuendelea kama ya parama. Amesabuni njati chipito chitangi. Vya manelo poka tuka mo kwenda fanjo. Mwa wandisho bango. Ole kwende polo chiti. Lo chiti ni shoyecho. Ndemwe. No sore mama, Hola. No sabemos controla, ¿qué te hace? Vai pagar multa. te pata te sala pizza pues mira guardo patilla me tengo patilla o palama dime que katika cuánto se le va a patar de tú Oh, dilando to umuta que te muere. Entonces, Menda kusapu ya kutinda uli nilimo kusalima na Para mela como te patar me te gasta cuando se le va. amani kugira tu eti wali ngandeti wa para okaja kaka okakakala eteke limwe chikapita letu